etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Chumurire Getembe TV ase umurubiri gabwetwani ya Getembe ritukeriga ria alamisi rituko turache kurigereria ripaga rio muguzi gusobraibo muguzi ase serikali nene me yense yeito ya kinyamuna konyanachi kumanya aiga ntore no mugeni ase studio ase rita na wewe kwanera na weganya utomanya andake rivaga ria evuna ono ere bono mambi gusekerengereri kya engerekekiga umashimiwa amasie I think it kulitangana ilete rindi angete challenge yake lakini kwali manyire yes rero ni maitinga no mushimiwa amasi lakini rinde timetichize mo chiri chanyakoe kare sana ne titinyakoe. Good morning. Ita keiro tara morning ita keiro tara nyore Messi ere nyakoe nyakoe ntana kaigule ne chiro amarabwani yes chiro enkoro kura matukama ganona kagura abantu batanga ichiro ya nyakoe nyagendere Bakire bie nago kiroko baege studio yaito ya Getembe TV yes elindi torakwanira abantu baito bagusi na diaspora Mbona sana karibu na oigo moyori eri yao andake muntu ametinge biche yo muntu yo murabuga kra maratore nirita amete kerokende na masie. Okay, inchenguru ku Felix ayo my rand lakini mbanya kaine na amasi amasi ni Italian ya siasa yes so endali sinkuru nyakobo linga Felix ningo kerokende na bodatebe lakini uli amasi nabo ukubwatu wakabako ikika Mbona sana karibu amasi ene rio koligeria obosio rio koligeria obosio era bere liba gali omugusi ase abantu kaiga anage no eliba gali yawe kiro koligeria serikali ya Kenya kiagira bono meto burai murayonde bwensi bono no bwate eliba gali nene kigima ase serikali ya bono so nde bwensi uri oligeretio burai no nyana kiro koligeria eliba gali yawe boniga kusekiro koligeria ngaki ali agendere tasinsi Kenya no mugusi personally tina robemo no bwa serikali enene ochese kusiaiga asengencho kero twa amonene bwense na chitaiga kusi I think last year aga chaka mangana yo aga chiwechi nyomba yes agachaka ne cancer center raiga kisi school rogoro kero kende ikagatika bere karate nena so ekero tuanya orete taro yo kwenda kora president ite ya Kenya State House buna bara ikorusi na twakikiri shirete na to ene keratinga chi project chiria chagete yes chibesa bono nchiro aso mwako yo wechibese na bike budget cancer center linko genderero ma contractor lengo orengelezi utara ko kolegasi abatebo como serie ali aende kusamba neba makara ale tomo contractor mungao oranyale como nyokia egasiria cancer center ere rogorali number 2 agateba egitiki endege gito gya sunika kiabeire amatuka mange getari gokora yes ko gekorera rehabilitation yani ngoge chakiale ngotemale yake wekire chibese kengendere comment kebe standard chiri chitakeire linde chindega abantu baito bakuru Nairobi baja suneka because for now kero tata kwenda Nairobi wikogende Kisumu ulinenda guchi Nairobi kusuru Nairobi to Kisumu wono nebero mugusira isi agatikirike guchikoba muntu okaenda mata suneka kwali nendega ya uwe Nairobi wakore shughuli na ande gwira na marago abakwali sapa mugao so
buna totebia wiki ya era ntwarora echemani etenereta mang'ana yo borosi bebiti wechindege Yes. mosike koistani na mo minister ito migoso gamba na barai bande ba visit site ya Suneka kurigirira ngame kakatikiera abekwe elinde gitike lige chake bono Mbia mono sana. Andake ekero kurigereria okosemeria kwao oko nene ane muno tukurigira buna magacho buna cancer center na bete gakonyora gusika koiregeka na boigo abire gakoiregeka gisachaka kwa gacho ukuriga buna chinyomba cha affordable housing na chiro chio cheririgeka sana igasoro ngoro agusi nere buyanga omugusi andake kira amagendera gocha asoro ngoro agusi yabetereria omugusi aminyoke estate house amanya gukonyeka ose atumeke chinguru usakeli ogikegima magendera amanya gwikiraniwa. No, you know, ase serikali kugwaki every region ne bangeire amagendera kogendo kero kende singincho nense yitole na ande siasa tole kero kende kero konyora for example tonyore ng'abarai baito bali tochorete kurugusia iga bali kubwatisio mu president witu asamangana okuma support kero kende nabo konyora nga asamangana ali amagendero nabo konyora ebintu byitombiro lakini bibekire nyaro yemesa lakini enyore nga omugusia sabeta mo especially abarai bali baito tochorete mbarama baukwanelio gielimo ekaro ese budget ebintu byagusi byabekiru konyarere koreta chinguru ekaro bakoenda usobwamo kubibwati nkobere raisi na benge mwa ali onyoro mwana umetio mutupa ukunyaga kongora butuko na mugaso na ndonyoro yondo kujikuboka mambi kwa nyoro goro sibiri chisani usibiri enyomba wakeire yange bazi na baye ekero koreta agakangumu na erokora first priority compared no rio kongora so that's why for now because chikura chikare 2027 kurbono baka 2027 ni miaka netikarete ibere. So that's why toko encourage abarai baito kwanza mangana siasa baraira ngora turanyora magenderero no mugusi ewe ka 2027 kiro monte bange esinginjora siasa konyora ya chakire for now talinga lazima tonga ndisiza kusia magendera amanya kobo but it's good because yo morai wense ni tu amaete kiroko turangeli na turarora nga state house yenga kire na intuko rs no mugusia community nga amagendero yaba gusi nga yikirite that's why kero tu agenda previously nyuma tutaragenda na chitaka launch ebintu mbali mbali but na tatebinga chibese last financial year ebitokimbia kete but for now chibese nchiro na chi project echo ngogenderera chiri but it's good ekera bana ibaito bakungusira buna libo elimo na gusi ukwanelio gelimo na litoranyore amagenderero aya 2027 twebange abarai bagusi koba libo elimo andake ekero kurigiria abarai bagusi barabi bachiramo so far ikiagereke niko oyabe buna nekirero ose no kubolia kwa bekira sama tukamange bono barabi bachiramo asebonia for now na ekero na nindo cha barai bakonya kwebanga mo especially bali ba ya line tino mo president yo Kenya mo women rep itokisi no moske Silvano Sosoro mo mheshimiwa Said Janda mheshimiwa Alfa Miruka na baheshimiwa bande bakurunyamira bachira amo kubwati amagendero yo musi kero kende na inje na ro mugaba na witu kwana amatanga nga wanao ng'ombe ya bolire tigabano turakama so I think nere ngoda kwega bangare so agujia serikali so that abantu baito baranyora amagendero ngwetera ugusira serikali ibuka amagendero arache serogongoroiga no utali lazima nga ko obene serikali amagendera amaiguja but buna lina ko mugwe kanonga nere buya as a community for now turabeka tofauti jitu jya gisiasa kando turabwatisi abarai bono barobis because abarai mbale tochorete iya inikisi tochorete
ababunge abaseneta naro na kira omonto toraba chinga kichiabo barakora egasi scorecard yabo 2027 turigereria report card ebintu biri mwatatebeti totiki tokonyora oyo okorete zero pio box nyumbani tokonyora ng'a bari barafirejiri batemire gosukuma baegwe entunde yende erinde bakore egasi. Yes. Mbuya mono sana ase oburai kurogusia motuka abo ngoiga nekero origeretie abange ekero bagukona ng'a ntobwate presidential candidate neno mono omoske Dr. Fred Matiang'i na boigo ntobwate omoske David Maraga. Kerengererio kiongera gochera ng'a anabogo nchinche ebirengererio ochake gusira omogusia ase motukaya. No, ondete yo gupinga mogusi because ese constitution yaito ya Kenya nete Mokenya ondu gwensi obusibore gukurikira gukende gyonsi ke gwakuchikora. That's why Muske Matiang'i asokiri no Muske Maraga nero asokiri bonsi nabagusi abantu bakwamwa nintu nte personally tindi against yo mugusi egento ngoteba ng'a for now officially kerugo ngeyo giatangaziru kere vacant for now baraimbaro president nero siasa dirachaka ekero siasa yachakire kengere gegocha kobugi 2027 bunge kobunu Yes. bono ntobarigereria ng'a abarahia aba baito babwatisigu erinde no mugusi nere achemensa ya kitaifa. For now president nero serikali nero gokora egasi we are focusing as a community na kitokora nyora amagenderero tonge gotebirera siasa bono iga egetorikeria itu twara konyora muno mugusi kerabase koenerigu kegende ase ibisaku binde au nara maonia. Mbio mono sana ntubwate gati abarai bachorire ase ebirogo aime yeseragari gose bachorire no murai bwense ase ebirogo kurobo ekero kyombo waziri ntubwate bono principal secretary na boigo ntubwate no nyaba director CEO ase chinsemo andake oburai bwabo gochase nse ya Kenya kero kurikireria no nyare goetogia buna omugusina wateri bagarigia gose oburai bwo mugusi gochase gesa kukendi gyonsi mense ya Kenya mboro bwengenjo. Bana abagusina abantu bagwetoma sana ekero bairu opportunity yo gusave Matiang'i oyugwate abekera nyorete opportunity ne serikali last serikali yedite natemete agakora yara yaye uno mugusi akamanyikana asokora egasi engiya. For now ntobwate omugwaziri oito Migoso Kamba oyoro omwana oito netumete ase amang'ana echisemi neba amang'ana ya funding model yabwate challenge mbanyarosi bona abeire buya so neba abarimu baito mbagasaine konyora emirimo na aba bande babwate ebirogo ebike bya serikali una endugu yane Charles Chwe ya matoke gokora State House no mumuro gwetoma ase egasi yaye kairo opportunity so kero kende na abantu ranyora birogo byonsi osogo twensi toisaneke baria bake banyorira opportunity ngosaba bari abagusi baito ase capacity unetakeire so that's why an opportunity egocha togo saba omorayo tobwense a consider que sakukio mugusi because na abantu bari hard working kibairwe gasi yabo bagakora gasi no muki. Na ekero kurigiri gati abarai bari asense moyo kwambereria serikali andake omukiobo nore oyibwengenjo. You know ase siasa ye onyora abantu bonsi bibago gotogi kurumambe bakamaragoba igono bwate kasoro. So na bali bago pinga serikali ni haki yabo ya kikatiba kwa opposition because ntobwate government of the day na ntobwate bali bago oversight ya serikali kusikonye moleka asoko pinga serikali eyune haki yabo na bari gukora igo bati bakore ogopinga serikali according nelichiko mbaetani ebirengo
so that barete kongusana na kero kendo omorembe osareke what we want amasingira aramaya abagusii baito bare Kitale abagusii baito bare Eldoret abagusii baito bare Murang'a abagusii baito bare Marsabit Mombasa banyare gokora ebiasara biabo handi buno manyete ngo mugusii a university asa mangana transport tutaiti bisa kubinde binge koranga abagusii twangeire guchongeria oborai bwabo kero kende abagusii baito bararigeri gune riso libe aswa toko saba barai bali baito bagusii bago pinga serikali banyepinge kulingana neli chiko so that ya mugusiere na ali kirase ilinde ya morembe ogenderere ilinde nali abagusii baito baregenderere ekero tu kwandire serikali enene anda kinane na foto kurera na nyumba yake no mumenyi bwe county ya Kisii yes ne kero okurigiriria oburai ase amakiaya iga narari ari uranyare gukwana ikiagera umete onyobo mombo yokoro nonye ne serikali ya county yoka gose nonye kurwase iti county chigaibere ekoro kana nga bado na ndabantu bakabachikurwana bado guchase serikali enene kuru nyumba oburai ebore ime county ya Kisii ase county yao nkiura kwani goro county yao nonyara gotebanga ama proud omumenyi bwe county ya Kisii okay asa amagendera Kisii tintaite gukwanira mono ase eng'encho bono emiaka etato yaerire tinarora binto buya bikuya oranyare kwegokeri tinarora even a single project yakoriru ne county government nanyare goteba ng'a amagenderero narakoriru onye bagochigokora I don't know but for now nche buna amasiti narora so that's why toko saba barai bali baono bara obisi bateme kabisa oisi gotara ne baye tauni yaito noro jebunere congested tauni yaito gochabu mboro eteme gosibigu ekere standard yechi town chinde because mbono bwaswana serikali ose na onu mochandoro okoro matuka makuru bono ngokwanera serikali ero bono ya makuru eyelituko yes so because yabagusina abantu tosikire standard cheito kyamagendero njirigeti koira nanse so bali ba mbemanyete bateme gokora igasi because yamatuko na haronga monyokare elinde 2027 bebange biya because chebuna maoni anena tebe tinarora kende gekene gyakorera seitaiga nyaye gokeroje nje personally tinakero ekerengereri kiao andi ekerengereri bionsi mbianchire na ekero tukurigira kubwaterana ekatipono ya barai nonye at the county level kusibuno mokusi tubwate nonye mugavana wa county ya Nyamira na boigo county ya Kisii abarai bonsi bali babwate birugo birega ikorwa city county chigaibere orochi abo momboro obomo na bwabeire bagotebu lakini ese eng'encho kiro omonto abwate personal interest chiaye for example mugabana Nyamira nabwate interest chia abantu baye ba Nyamira eito mugabana Kisii nere nabwate interest chiaye n'abantu ba Kisii pero kende kiro omonto nkorigiare supremacy kwanyora ng'ekera abantu bagocha emesa bari konyara koigwana either politically gose badiva ideology so that's why ekero okonyora na kitoko buna antu bono abamenyi bagusii that's why twabeire togotegia abarai baito banyare bagukwana eluga eyemo kero okonyora omorai gochia gotarera gochia noyo ndagotarera gochia so terigoto wanguru ntori konyora what we call bargaining power compared ekero lirimo koenda buna libo erimo gochikobwati interest chia community for now tinarora mugabana Nyamira no mugabana Kisii bagochamo bakuboreria amagendero agusii ase libo erimo onye bagochigochamo I don't know so that's why togo basaba bachamo ekero bakubwati ebinto byaito nari bigoikirana
lakini because okonyora for example kwanyora kiro muntu abwate interest chia kisiasa kero kende birengereri nao bigo diva so muntu kumia common mwananchi. Na umugavana nabwate eribaga ryokoreta obuya bwa serikali na somugusi nyuma tutarateba ngo mugabana areto amagendero go national government umugabana omanyene nabwate budget because ntobwate bono county na serikali benke so okonyora umugabana nere president ye county ubwate budget billions of money 13 billion 14 billion chikorani chiwenete okorama kendero so wekero okonyora umugabana buda kwarorire other counties here una our neighbor county Homa Bay mo Gladys Wanga abangete county yaye ne kibese chirichiro county Homa Bay bono komesa so ekero konyora nga ngomugabana kero kende ogoteba nga taranyora nere magendero go national government igo bono ngoto ngainari na bwate kiti kiaye kibwate billions of money kibese chiwenete go discuss wa assembly county assembly chibekwe budget totebenga chibese chipara chigende sam chibese chinga naiga chigende chipara chibese chinga naiga chisibyo mujito bosongo chibese chinga naiga chirika abana baito chibese chinga naiga chiakane mesara so as a governor erebieka na bwate chibese ara make gusiyera bese and chibese ba meant chibese chiri chinyingi so it depends no mugaba no robisi idanko korale gasi usitali gokora era na bwate budget ya as a governor abwende gokora gasi both Nyamira and Kisii na ndi Kenya ngima because one ene serikali enkera iga that's why konyora mugaba na bwate mu minister na bwate mu chief officer na bwate chi director chia yani ekorani it's a government yerenke but a president yero yebona ere devolved egacha ikaba ugatuzi negentu giete nenerete chibase chikobwata kuguru Nairobi chibwaneta ko kolegasi so chigabana chionse chia Kenya chibwata chibase it depends no mugabana gutaka ko kolegasi oyo ndo gutaka ko karansa busaigo yes na obu yambora robo mugavana gusira serikali yeri tukuguse serikali enene muraiwense. It depends no korra kwa no kugani kwa it's not a mandatory nga we ngo support serikali but it's good ekero serikali the government of the day kwanyora for example kwanyora buna twaligeri na example kya neighbor Homa Bay county Gladys Wanga bana baso serikali abana buna bakotagiye manene bwenzi kurumambe bakamara baba noroje bintu byakiri gochyo kongamano yabagabana njarengo abageni mbachieto biasara bigakorwa Homa Bay itawuni igasibigu abantu bakarosi bisomoni because chibesenchi yatigetuo noroje stadium ya Homa Bay buneri noroje affordable housing baegwa ebintu nebinge byakoriru matabu because omugabana nabarai ba ebonsi bakokorega sin ne serikali yes lakini ase gusibone ganire toratebanga aikikaro ekenene kuro ase serikali kiranyare gokorekana roko se e conference buniri yakorekana Homa Bay abantu babe comfortable barai bandi bonse baranyare wikira nabo tokonto bwate capacity yo goztie bageni bandi bonse it depends ne mipangilio yo abagambi bala obisi na gochio se president kobanganga mfata the worst keneke so that na intukusi yeitagendre that's one way yo market ye county yetu ototigarende ekirekorokana nganonye ritukoriri ria mashuja yakoreretwo igase egeti kya Gusii Stadium onye amagendera akorekanete guse obonchore bwakorekanete development wise kya akorekanete ekero compare bune county ya Homa Bay na ingi kiragere andake ise gutuka nga serikali nene ya mwire koleta obuya gete agose umuyiga gete ase orugongo rwa Gusii etuka nga umuchifu songorore kanenga amaine serikali nene yarenkaiga ikegera ya bire muraibense na bago chahika kwanyara nga chitaro chena bochiko kolekana lakini kwanyara umuchina bole umuchifu songo na bole bunore you know
tari rasmi president echo mae korosi magũcibia mae gũcibia lakini nateba county yetu ya Kisii nebwate naire chibesa na serikali enene nere bwenete kwibanga imanye ng'a bintu bire basic county etagete because gokora bari public participation abantu bateba ng'a for example say constituency for example totebe ng'a Christchurch South bateba accordingly chiko nebwenerete kwacho sumana inchi kwa mubori ng'a njotagete togokorere so ne jukumu yabo komanyanga constituency gete gento kietagete first priority ne ABCD eitana maji ne para na ne stima ne health facility batagete so ntoganyanga abageni bacha tuamanya gokora because chiba senchiro as a leader you know your responsibility korera abana inchi gasi netakire toganyanga omageni ekerago janga nalio kong'ea kong'ang'ana kore gasi tiga barai baita bonsi gochakera abajumbe gochakera aba MCA abajumbe kwenda bakomugabana kiro omonto akore gasi onye bari gokora gasi abakenya mbarochi na amatuko torochi bona amatuko ang'eire koera so nanda abakenya bang'ainire togoja kubang'aina ng'ang'ang'a ABCD kama ulifanya kazi kama ukufanya kazi si unatoka mwingine anaingia unaweko gani apart from amagendero ingi kendo mugusiaraga ni kurwa serikali enene tikokoro seri kuchiparo kubekeru chistima na ningi omuntu araga ni kurwa serikali enene igasi yes amabaga bunarale amabagana amange maite serikali nene tongurio kore so abana baito basoechi parastato abana baito banyora opportunity somi chi university bande babe promoted abantu baito basuke koru puna abarimu bakorera mono basuke koru chi job group babeire konyora omonto abere job group for more than 15 years tanya gosuka abantu baito banyora chi promotion elinde abantu begendereri apart from chipara abantu mbatageze gento bakubekanda so abantu bakore school balisiko banyora opportunity yo go serve ense yabo mbanya kuangaika kunya kugenda isiko kuri emere mukera Kenya yes umusayo mugusi twarorire amangana buna empowerment programs chigusira aba Kenya koro chinsi nyochonsi nonye chakorekanire go chaiga asorogongo orogusi andake umusayo mugusi inkiboni garagani gotebigwa ane muno na ukurubo sobura iyo bonene bwense nakitonga tebanga abasae ni montaraga nyanga serikali egokonye goikae bwe karakari osore nyuma serikali itaragoikera yes for now serikali ya korire empowerment konyara gopusta abanyabiasara abake kwegendereri apart from empowerment onye kobwata kego kiwako mupira akomupira onye kobwata kego yogotera tera onye kobwata kegwa yogo akamatobori bakasokoro sichibese fanya hiyo kazi. And I always say taringa kiro monto ranyara konyora egasi obisi kwanza chigasi choko bako na chichibwate bitoki yes abantu ba begere to bubundi they make a lot of money because no mugusi abagusimba nchite kwagacha kero monto kwagacha ri gwakori monto nyo korete pramba wikorete pramba no tagete tiles wikorete monto kobeke tile no tagete a painter abantu bagwakire rangi no tagete abantu bakobeke ceiling gengi yazo ka smart ekine chigasi chiokoboko and they make a lot of money na eseli tuko wakana umufundi wana iga kare twaga kare eseli 800 wana igo umufundi wakana uri tuko 1500 yes wana roje bitoki byo nyore gasi chiwiki bere isato
you are good to go ebese yae igokubika omobugo kwanza utari kubori gunonde. So abasae tigabe karakari chinguru yo mugusiyo maete na aragirite na bwate chinguru tiga twegeri chigasi chichi okoboko ngwa kana chiri eserekari ge goikera gati maybe abasae kero bebekiramo bintu nebinge abasae batumia ichisimbi bia kotema ko Google korigereri ng'a chi program je serekari chiri chibwate chirengeta abasae. President njateba there is a program achakire every ward abasae 70 bakoe guchibesa chio kwegendereri it's a grant utari gwakana. So you have to go ikogenda online we register online utigo gutumia simi kunya korama abantu origeri online mwebe kama mwe register mwanyore bitoki ebyo begendereri ke biashara. Yes, muntu naboko chake kanyonsi kiao kwa rosa 1000 2000 a day, that's good money. Na bali batachi uikerwa rinde barabo batachi kuikerwa nesera. Okay, onye 70 kurwase kira ward chi ward meterera abasaya bange babwate ne bambali bakore chi college bakore chi university na antu bwate bakore kurwase chi skuru chobo bondi. Serikali ne begusira abaige 50 nebere ebae 50,000 korengana muno Moske William Ruto abereka whatever. Andake bali bataikirwe baganetio bukonyo buno bwega baravunjira kibaranyale gusira kiagera mangana yotanyole mirima abere goromo. Buna bakora tishikazi chiokoboko. That's why affordable housing in Nairobi. Kiba na yo igene tenga affordable housing ne abasae mirimo isaine. Mirimo naero na bagokora. Siombe chekero chikwera. Kai bago chekero chele. Ekero chico era that opportunity na bego because bono une miaka konya kwande binte bingango konya gocha bire. So it's not a must thing ekero for example romo fundi ni lazima okole society affordable housing. Yes. Nabo ne bae idangwa gachole so moiri ogwa gachale nabo muntu akwenda akole gasio as long as yo muntu bwetome na nyasaye gagusisindi na afya ingia oenda gukore gasi. For now Kenya yebuna tole tekonyara gwa accommodate kiro muntu ngari kwe gasi akore goika bwe karakari ayo no muntu bwirwanirire okore gasi as a person na bogo jakana biashara na bakoni chinyanya kusamba tunda bakoni omena na boko ngya kusamba chinsu abantu sikwisi banjite bintu bigwanza. So there is opportunity ne chinyinge, it depends no muntu ngento kiriyo muntu anchite kokora. Yes. Chive ebitoki biko borabyo gochaki. Ebitoki biko borabyo gochaki yo biashara no nyebye bike. There is chive senchiro chia serikali ekero muntu ba manyire constituency mkuru bale uwezo fund ichi grant inchiro ya serikali ekuru abantu kuendeleza kibiashara na abantu bagwa apply bamanye zichibese chichire begendereri. You cannot saying utagetikire gintu serikali egujire roje serikali egubekire chianga no as a person goikana wetu togutigana nayo ande ekero tokwiranira omurai okorwa gusi abarai bakorwa se orongo oroiga rwa gusi rarurikanire ng'a anda kebunae kero kendo kurigire serikali gwate bangatera ati kumugusi yabe na kwanyora uyo monaro gutenote banga serikali iga teraikirania ayaiga na ayaiga lakini chinkwana bono charurikanire ng'a controversy echiga echigenderete gutira kigimari tukaserinde chinkwana chabarai bono na kiri na gotebi kiro muntu nabwata maoni yae kulingana na okorora kwaye. For example na bakonyora abantu bali banganjiti bandi bali bangangiti tingo jiko taikiro muntu anganje na kiro muntu nabwate haki yo kosoa murai kulingana na ilichiko kiliaro jigi achire bobe kikatiba ni mwanjirite gotebanga serikali for example ngo nyanyansero mwananchi kose genteke yatebete terakora ni haki ya ugotenena otebenga marai ugatotebiyeke lakini turakora. So difference opinion kuno muntu bunakurwa maoni yaye tokomokani nanchire kikatiba arwa maoni yaye ondatenge sani yaye gochia ondatenge gochia
enge bono biasara ebiasiasa enge kira omonto oigorete egioski kiaye chinyanya ondao ni chinyanya chiaye onde naro obwate chintogu onde naro obwate chisamberereti onde naro obwate chigundete it depends customer ng'ani chiri chiatagete so gokorora orameikiane but nere buya as a community tobere amo twanchane tusugumere ebinto amo but as nature nere bantu mbanya koigwana imeme goika chiteri so buna bwo obogima tomenyete barwi togosaba nyasaye ng'a kero kende ntonyare togotarera amo na intu twegendereri buna egesaku yes nase siasa ye ebiama korogosi twabere togotwara giant parties gose ebiama biri ebinene kigima buna bono UDA na ODM nabo igo ne ebiama binde ebinge otatigari boga ari omogusi ekero oroche buna ODM yararakana ng'a andake okuyumba ngororo asigati yabarai gosoko musanana na eme ya UDA mbarokororokana ng'a bari ime ekiama akini nande bagotema kobaisiko nande ayobuno omogusi ikiama kiere kiguse ensense mo ebiama inkiora nyare gotebia barai bagusiasa matukaya iga so east korumaega ingantu abwate kiama kiomogusi kiarenge for the people kiarenge kiomos Kenya chai lakini kiama eke gacha gigasira gikaguru gikaera igo from there abagusi bake batemira korosi ebiama Ken Sinkero PDP inkero ande ngiri kia karukiru gose ne kiabuzo gose ngakia bangero so bono kwamanya kanyora because yo bosaiga boro bako bongo nto gutwara chinguru because kiri nago te self interest kiro monteta kirete and to attend regente ke bono kia bere bune national anthem aga bande tu harosire na kitongo teba as a community tutagire gutwara ensaiga yaito na abantu bamintu kuru abaruroje mata babwate ensaiga yabo oroja abantu bo mulima na borube bangire barosirie ensaiga yabo yawa munyoro na kurumata aiga abantu baito na barabumba bwate kiamekege chamatawala togo chanka iga twanyoro bosaigo bonge bono bakatwatantana tuenda kwa basangami asijisaiga chiabande. That's why abarai bari baito batwanganete twabere tokotebe egente lakini nkira ikarana we need esaiga yaito ereye eme manyikaine ng'a edensaiga yomugusi abantu bonse bagochamu bantu bonse tokorieri chikure esaiga eyu ebirogo biasoka kurugo bonge twanyora numbers so any bargaining pagwego chese serikali twanyora ng'a ntwebangite but bono nyore ng'a obosaiga obokoboke kanyora esaiga yeme bwato mwe musio yo makenyengi esaiga yende bwato muchumba yo so nto bwate sabari entambe uikabara ya babaito daswaito tu abere togoteba uikatubwenerete twebikamo torosi esaiga yaito eyuere basi yaito togochiera chikura but bono iga buna tolerongori emiocha kano yabwate esaiga yaye yende bwate libati elimo yo dabwate yende tubwate trisa ndabwate esaiga yende bwate omorangu abachogete so nigo orache korosi kigage kobeka omogusiamo no abarai baito mbaiyo bachogorire bamwenete kobeka abagusiamo barosi kiama onye batageti bono that's why to abeire ose bibira robo basangami mbikonyara kwa gunguru embiroro lakini goika twamwe kema bono torochi ne binge bire na kiro monto matainga sari kiame kia batageti so it's a big challenge. UPA ngoenda kire national babiri bagoterera ng'a ekiama kiga kia UPA ngoenda kire national bunenchire moyo ko yarikania gochiase kumobeka bosio Dr. Fred Matiang'i Tina you I don't know but onye kera boy well and good toraigwa tari mangana korende obwancho murire nikondaganie togende asio mutimo komoke twigekera tokwirana togende ukwanera
amangana a siasa na mono siasa yo morai ose abarai korwa asero gongorozi ucha ase serikali enene mense yetu ya Kenya. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji aho asiriko lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitanki aho nawe gukurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire c'echingenjo aho nabwo n'ibintu bigutumika se a bathroom babwate kitchen sinks nabwo ne tap babwate bintu bigukora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase chi company aho asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakonya seliko lirense niko bagutuka asenyumbere manyakantabuna Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbeyo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bigweterasa kinamba cyabo 0703943972. Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobokoreri bwa public address system yubagotoka mbarabari ne skuru y'uboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera. Noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chi birthday misangirikano y'echikanisa baby shower ji anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo pongo yo manone kiririane. Gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Getembe television network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asogotwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwate computer nebinto ebinge by'okwegelia ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba, mwalimu mwanne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali ya kolire sana sogotoa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi. Boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umagwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Superstores Nero eduka asorogongorigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuboiga bwate chi
profile net gauges ao unabono mbabwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuali ayechigage emerongetato asa mabati ali ayechigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika. Ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asobwango. Edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera aseti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana nendo mocho murire kero tugendete no murobere ga abwetoni ya getembe na iga sinse boni ndenere amasi mweshimyo umonchorere abarai abasa na chira ne chinyinge ekero asekero abarai ngori bare chira murai bonse o promise rio mugusi nkomware heaven. What if ebintu mbigenda buna mukagerete osomu no mugusi akagerete? Actually we are hoping for the best. So we tokanyete na riri na gote ya teba twarorire ngaba ngiri gwikarakari abai data ikirani 100% but intorigeringa ibintu biri atotebeti oikire 100%. So una kero kende nge daraja mbigi pale ina teba niche ibeku fly off imukegoro abantu baitaigoro abantu baitansi. So we are waiting still chinga kinchiroro kiriara nyare kokora well and good kiriata nyare kokora well and good ayande abakenya bago charge tari amugusi twensi kwa jumla. Na boigo omugusi ogosemeria kwae bono asobo chorio bonne bole bosiomburubi osembu nchori kiaragani ko onyora kurwasi osembu yaki ngetali kikeria aragani kurwasi serikali enene. Abagusi buna litena tebanga babwanta ogosemeri kurwasi serikali. Appointment jinde nchigendreta na tanyara go ikiranikira omonto lakini egentekenene eserikali ekoroserie paringi yogwetera kwaira chinyanya chia echiro kwaira na marago amakwali ni pikipiki ya utali gochandika. You are good to go as a person werwanirire as long as you wate inyagitari bwate riogo estimanero muntu ubeka walk kwarorera gwakora ibintu byao na bintu binde kwegendereri abana baitu bakanira school fees na serikali
That's what we want. Umete ngoma chote anga andake morobero iga funding model gocha Sechi University ngabono igo obeire nkokorore. Umete obere ko twaro bututukano ugete especially kera gutokanga umwaziri nigakorwa se orogongoro iga arwa gusi meta biboli mbara bange bado bataramanyanga andake funding model yiga nga kio kore mire muno boigo goso abona bono senior schools abana bago goso achi senior secondary schools asi wizara yichisemi ingikeri okorigere bwateba no mugusi umwaziri to ikatie bintu mbiroro kusama mochona arabirika okorekana ama baga ndubwate megwa abirike kone kiwase wizara yichisemi bintu ki biranyara gukorekana erinde kutabuki bunayo kusego ichoreria. So I think we should go on the Ministry of Education because I'm not working in the ministry. Because it's in the MPA minister or you migosi. But Carona igwete akwanite ali 1000 at everything botutukan woli warengo asamangana funding barekebishiri. So I think we should go on ramano because tindiko waki as a ministry education na njidi ndio manogalibu mu waziri but what I had na kinanya hara gukwana so tinta itiko gukwanira gento mbemisiku quoted as na kwigure na sogo semeria abana bakoenda senior schools. So what we will gento na tabi ministry nga tigabanyale ko nyara gutuma chibese guchichi school mapema so that abana bago seli because one of the school chegole tunaro che abana bago seli ne buna lili minister ya tabetenga anybody go to form for either that create school fees mind about certificate bosa so again tona sabe ministry bafuatiria turu basu meji principal nti abana batakamba kogenda kuyi ebisero byao na ndeba bakani ukarokende kusebasa bichibese kera instructions chia ruru ne president kusene minister tigachia chia kolegasi so that ya bana banyore kesero kyabo bali bataite ko join college bagende berwanirira abantu bataite ko join some courses banyore certificate kyabo because abantu bana bali bechi family chintaka ba quality school bagaita bya bati babwate fearless chiria serikali ya council so na kingo njena sabe ministry buno mu Kenya nga tiga bafuatiria go school ba make sure ngana na kia bali mu nkolirisi bale certificate cha banafunzi ni chibese cha to mu school mapema so that abana baitumba go seli buna naro che abana bago ke school mandi bairani so that banyore amasingira aramaya bakonyara konyora chisemi na ndabona buno mwako uyu no yugwa matem abana banya wonju kana chipara ilinda abana candidates bebange so gukora national examination na ti campaign bono ngange chire post election nearing period bono oya soire noroche uko obage kana kose enchira kiro monta agendete kweruberi kurasa rugungo rwagusi ngira nyara gote yo mugusi uri wake kura so again tonate ya abantu baminto bono twangere kurigiriri totikaliti ango mwako ya moigane nus togende chikura chikura chigoika abantu ntoyegwa mandazi kose toyegwa bisubuti tonge gochora barai batalia baya bagutama tungaina twabakira chikura batamantu liko banyora twakira omonto according ne record ya magenderero yo tarakora magenderero ati mukagendeka na bali bago chikocha bakobori chikura tubaligeririe se chimbu chiabo ne bikoro byabo but for now squeeze bono siasa ya beire bisomo nimbita kire so as much as rende chibasita kire omonto nabago ne bitoki byae na bomongo senyenta but mwakekura asomura yumiyo uranyare gotokonya so tobe very careful ase bali togo chikori chikura ni nchengori hinde chikura cyanya kwa jwa MCA bado na rieti I lost bakanyibere anyway so yani to nyone tigero gekyo gatantana nchere ndio okay I lost yes so rende ngoji nande ko irana turasaba na inji ko baeberali atoe opportunity
so abananchi tobe very careful naende tutaiya abanto baito ng'a abaraia aba ne chinkondi na aba na abanto abaya tiga bakiru chikura naende gitogoso amang'ana echikura tiga siasa ekoruya omorembe kira omonto ao ni chisera chiaye abananchi bamwing'o bagochora. Yes. Timinti kirengere kiaona kikirave igoro ya mang'ana yoboke nyomba twarorire andake buna bono aigase kaunti ito ya Kisii kutokere ng'a abange nigo bagotema kobeka ng'a omonto ito gose enyomba getenere bwente kora nyomba getenere bwente gutwara ekero gekiga kwa okuriga buna bone bunge ya Nyaribari chache andake ntonyorete criticism ikiagera ng'a omonto akire kura andake tari umugusi ase amang'ana buna igase bari bagoche kuboria oburai nabo igo mwamugusi nkiora bate iguru yoburai na mang'ana yobogesako mang'ana yobokenyomba nche gento nakwane asa person tindiko inkari chiyoboke nyomba because twensi nabagusi tore lakini kiro omonto nabwata ase akuru inche buna narwa buna naboka naboka korubwane nachaiga chino omogusi na inche nimbwate enyomba yane sinkoru inche enyomba yane nomomatara tingo dinae ng'a timbwati clan kiane nkuru nabananchi ekero bagwaka chikura mpamaete abanto babo so ase obosibori bwaito bwa ekatiba yaito ya Kenya nianchirete onde bwensi as long as you are a Kenya citizen ali chikura ndonzi asatagete kurigi anje nabo kaenda ndi anywhere kara anchakeru bono njitinkomanya so as a leader anybody nanjeire abaguzi baito mbachorire America abande bachorire anywhere kiro omonto nanjeire ali chikura asa kurigi batirende nere buya abantu bari babaki chikura mbamaita abantu bamwabo mbamaito yo bagwakera no yo batari gwakera barasa community bokenyomba we don't encourage bokenyomba bogoja bwareta waza metalingia as long as you monta kwane kekusi resida sama na inchi kibara murigereri gose ba murigereri baro nice ine wa ndio mpigia kura so kwa mang'ana ayu amange yobokenyomba nini I don't want to go into that direction. Yes. Siasa yobokenyomba telingia abantu bali bagwaka chigura mbamaita abantu bamwabo bakorora ng'ono yo minto tigatamachore nero ratomanye abo tokurigera litororo na amasino yo minto nero ratorwanirire iya Biamono sana anda kengana yao yo mwerio ane mono ase omugusi gutena bokongo asese gege gendete boniga erio ko eneke buna obuya bwachirenka lingana na kwana number 1 buna na tebala didi abagusi n'abantu barad working bagwituma birwanirire asense yaito ya Kenya bari kirase baona twangeire liberero lia siasa ngo chakarire ntubuna abana siasa tulinde menu yaito torore mang'ana kitogo kwana gochiasa abantu tukwana mang'ana ara marunge tokore siasa iringia kero kende tukwana mang'ana aranyare gotoretere michando kubise bisa kubinde because yo mugusi na ari kirase ande no rojo mugusi na ari kira chimbebe mugusi tore gatigati egesinga so kero tokora siasa tokore siasa yo bwanchani ekoreta abantu baitamo umuntu ogotenna gwata ebanje buna amasi mongo cha kong'akera chikura nimbabekere chitangi chia mabere yes moko igora iga mambi mwanyora mabere tapu tuli kugora kwanyora na mabere agocha so what I mean kiro montao chisera chiaye nto twara siasa yokuramana siasa yechisegi ogorera muntu getechanga ng'achi kongora muntu getamatanga kusibantu kurwana guyo itatusaidia as a community tigatochamo onye community tubwate candidate tige tare Kenya ilichikura na omarembe aba Kenya na bakwamwa for now abarai bali bachorire magendero tutaite ntubaligerereti na aba Kenya babaligerereti nyamuri gokora kende ne story mo gwaka ku Monday to Friday 2027 ya box yumbani bali bakorira magendero na bago akiruchikura nande so mbiyamano nande mbiyamano tiene saya basini togenderere gosemia abantu baito yes biamono anda konyo ko wate amayo chesa abantu banyakwe beti nyakwe so again tonate ya abantu baito banyakwe na abantu abaya sayang man ya kerona chitis muri ko lichikura mwanga kerito sobonge
neba ncheisanete naende tete kobahakikishera ng'a 2027 nyasaye gagwancha nonde geti kobabori ng'a naende kero kende mong'o ogwanchera rinde nyare kobakorera egasi inche buna omosae rinde ndete amagenderero ase abanto baito banyakoe twerwanderere tosukie egesaku giaito bosio so that ase emiaka egocha totige legacy ng'a kero kende amasinko agambete ogatiga ekemanyerero gete so rende nabaganeirie wiki ere engiya no toramo tosabirane nyasaye atorwanderere. May God bless you, may God bless you all. Pia mwana sana mwancho murire oyo niko korokwa Felix Amasi Jose Felix Mairura Amasi Kora chinse wose kora se wodieri yanyakoe nabwo nekira twari kora murekira ke igitarikyo mugusi ase serikali enene mbia mono kegima ikiagera urumwegeno na ase chinse bechiga usase birebiga na leo no togochokora murubiri uyoga witwane agetembe ase irituko oria rero nchinkoro kwa Matilda obaigwa Mike Wills oko nekeria chibichaniriogi ase nchira enyikera no goika achinga kichinde asabono yendera utigara ime agetembe TV na boigo otwara oburigirire borobia. Mheshimiwa, karibu tena. Asante. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege.